Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти Максим Горький урамӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир ярмӑркки уҫӑлчӗ. Текех ҫӗнӗ тумтир ӑҫта туянас-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Тавар ассортименчӗ пуян, тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 70-мӗш таранах. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне валли кирлине шыраса тупӗ. Халь пӑхса ҫаврӑнсан илмелле-ха. Халь ыран ӗнер сестра илнӗ те ман. Питӗ килӗшрӗ. Халь чупса килтӗм Ҫӗнӗ Шупашкарта. Хакӗсем питӗ этот, этот. Кивелнӗ ҫеҫ. Да. Рынокра пирӗн вообще хаклӑрах ведь. Кунта нормальный. Нормальный ценасем те пирӗн. Пире ӗнтӗ кунта мӗн кирлӗ? Хакӗ пире пенсионерсене хаклах мар, ытти ҫӗрте хаклӑрах. Кунта юнашар пурӑнап, таҫта каймалла мар. Хакӗ килӗшет пире, материалӗ те лайӑх. Мамӑкран та тӗве ҫумӗнчен ҫӗленӗ тумтир те нумай кунта. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Васкӑр тумтир ярмӑркки юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗччен ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен кунта килсе кашниех хӑйне валли меллӗ те килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.